So, Dɔkta, yu kin tɛl pipul dɛn yu nem fɔ pipul dɛn we nɔ no yu, lɛ dɛn no. Dr. Michael Pierre. Mi na di chiaman fɔ Healthcare Sierra Leone, United States of America. So dis na wi sɛf de fɔnd wisɛf, ɛn bikɔs wi wɛlkɔm, dɛn bɔn wi na Sierra Leone ɛn wi de wok na Amɛrika. So wi dɔn luk at di sistɛm in dis kɔntri. Wi no se wi pipul dɛn nɔ gɛt. Wi nɔ de luk fɔ gɔvmɛnt fɔ spɔnsɔ wi. So wi sɛf rich awt to wi pɔkɛt dɛn. Lɛ wi se lɛ wi go bak. So yu kin tɛl wich kayn ɔf mɛdikeshɔn dɛn una kin gi to pipul dɛn ɔf Bureh Beach? Wɛl, wi gɛt mɛdisin dɛn we go kɔva chronic medical issues such as hypertension, diabetes, kidney problem, rash, asthma, yu no, so many antibiotics dɛn fɔ infections. Wi gɛt dɛn kayn mɛdikeshɔn. Pipul bin kɔmɔt ɔl angul frɔm di peninsula jɔs fɔ kam bɛnifit frɔm dis fri mɛdikeshɔn we di Healthcare Sierra Leone USA provayd fɔ di pipul ɔf Bureh Beach kɔmyuniti. Wi si pipul dɛn kɔmɔt frɔm Waterloo, pipul dɛn kɔmɔt frɔm Tombo, pipul dɛn kɔmɔt frɔm Five Five, Kent, ɛn dɛn ɔl kam mit ɔp na Bureh Beach jɔs fɔ kam gɛt dis fri mɛdikeshɔn frɔm di Healthcare Sierra Leone. Di Ministry of Health and Sanitation bin provayd ambulances and also mobile health clinic buses fɔ di Healthcare Sierra Leone USA fɔ lɛ dɛn go embark on dis mishɔn ya, ɛn definitely di mishɔn bin kam awt sɔksɛsful wan. So wi wan tɛl di Ministry of Health, wi wan tɛl plɛnti, plɛnti tɛnki to di Healthcare Sierra Leone USA fɔ dis kayn gud ɔpɔtyuniti we dɛn bring to di pipul ɔf Moyamba and that of Bureh Beach community. Wi wan tɛl una plɛnti tɛnki ɛn wi de pre lɛ Gɔd gi una mɔ. Dat na wetin di pipul dɛn bin se, we dɛn de pre fɔ di Healthcare Sierra Leone ɛn dɛn de pre fɔ di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone and also the Ministry of Health. Wɛl, na dis di chiaman gɛt fɔ lɛf wi wit. Despite wi bin kɔntinyu di intavyu wit di deputy chairman of Healthcare Sierra Leone USA ɛn sɔm nɔs dɛn. So, Chairman, yu gɛt ɛni mɛsej fɔ di pipul out there? Wɛl, ɔl a de se is that una unite ɛn pɔsin, if yu si yu bɔdi de fil nɔ wɛl, na fɔ go to si dɔkta. Bɔt i bɛtɛ lɛ wi fɛn awt wetin rɔng wit yu bifo yu sik bad bad wan bifo yu kam na ɔspitul. Dat tɛm di tɛm go dɔn let fɔ yu. Wi de kam ya twice a year. Wi go de ya sometimes in June. So di chiaman gɛt fɔ lɛf wi, ɛn dis na di deputy chairman of Healthcare Sierra Leone bin de on action, de advays pipul dɛn aw fɔ tek dɛn mɛdikeshɔn, ɛn de kɔshɔn dɛn, de wɔn dɛn, de tɛl dɛn di gud tin dɛn we dɛn kɔnt fɔ dɛn, ɛn wi gɛt fɔ intavyu am ɔlso. So dis na di chiaman. Ladies and gentlemen, people from home and abroad we de wach wi live and direct. Mi na MC Performer of Full One Stop Studio. Tide wi de na Bureh Beach fɔ kam witnɛs di healthcare ɛn de patronize wit di Ministry of Health. Kam gi fri mɛdikal to pipul dɛn na ya, ɛn ɔlso du fri mɛdikeshɔn to pipul dɛn na ya. So a de ya wit di vice chairman. I gɛt a lɔt fɔ tɛl wi. So, Chairman, yu kin tɛl pipul dɛn wetin na yu nem ɛn wetin una de ya so fɔ tide. Wɛl, tɛnki. Mi nem Dr. Fuad Sharif. A na di vice chairman fɔ Healthcare Sierra Leone. Wi dɔn de ya naw na Salone fɔ kam du mɛdikal mishɔn. Ɛn di fɔs 3 dez wi de na Moyamba. Naw di nɛks 3 dez wi de na Bureh kɔmyuniti. Wit di collaboration of Ministry of Health, as yu kin si, wi gɛt di mobile clinic bɔs dɛn de biɛn wi. Wi gɛt tu we di ministri dɔn donate to wi fɔ yuz fɔ dis mishɔn. So dis mɛdikal mishɔn na a collaboration with the Ministry of Health. Wi de tɛl tɛnki, tɛnki to di minista dɛn ɛn ɔl di tim ɔf di dɔkta dɛn ɛn nɔs dɛn we de wit wi. So wi de du a mɛdikal mishɔn na ya, ɛn di dɔkta de si di peshɛnt dɛn fɔ free of charge ɛn gi di mɛdisin dɛn fɔ free of charge. A wan no if dis dɔn bin de stat fɔ a lɔng tɛm ɔ na di fɔs tɛm dis we una de kam embark on dis mishɔn. Dis na wi sɛkɔn mishɔn we wi dɔn du as Healthcare Sierra Leone. Sɛkɔn mishɔn we wi dɔn du as Healthcare Sierra Leone. Las ia wi bin de ya, wi bin de na Port Loko Distrikt, na Lungi Ɔspitul, wi go na Pujehun Ɔspitul, ɛn Makeni ɛn Royal Yankah. Dis ia wi kam na Moyamba Ɔspitul ɛn naw na di Bureh axis. Na di Bureh axis, pipul dɛn kɔmɔt na Tombo kam na ya, Pipul dɛn kɔmɔt na Riva nɔmba 2 fɔ kam ya, dɛn kɔmɔt Success fɔ kam ya. So ɔl di pipul dɛn kɔmɔt na di difrɛn smɔl smɔl vilej dɛn. As yu si, wi gɛt plɛnti vɔlɔntia dɛn. Ɛn wan ɔf di ɔda vɔlɔntia dɛn we yu si dɛn ɔn de wit di dak T-shirt, na Hope for Youth Sierra Leone, we wi gɛt chapta dɛn ɔl ova di kɔntri. Dis na di Freetown chapta. Dɛn gɛt difrɛn sɛtɔp dɛn kam yɛstade. Dis na di ɔda Freetown chapta dɛn we de ya tide. Yu go si dɛn, dɛn de ɛp fɔ ɔsha peshɛnt dɛn kɔmɔt. Wi ɔl gɛt wetin di vays chiaman se. Fambul dɛn, dat fɔ di kɔmyuniti fɔ kam bɛnifit.